clear tu te in zvain chibai kabu ka cheu voina kan sermon tu pui tur chu ifa pa votla kanilove ti ani don ani ole kan chang in hana tur kan siarange chanchin thalu ka bung som panga chang som paria ta tangin ka thowanga kapa hnena ka kalanga a hnena kapa vanami chunga le nangma min muin thil ka ti suale ifa pa votla kani talove in hnena in ho fa pakhat ang misiam vero ka ti ang ati a lalpan thu kan siarte kan satan mal min som sak choro se amen ole chanchin thalu ka bung som panga hian fa patlan bo chanchin kan hu a he fa patlan bo chanchin atanga ring tu ten zir tur poimo tak mai kan nei te kanan zir chua kanan tum don ani ole pakhat na chuan he fa patlan bo hian apa in lam chua sanin kholam hataka ani zong te chu chenin amang zova ti chuan kha a om na khuwa chuanin drama lo tla a ei tur le in tur tangial po nei lovin a tho shem em mai vok chupe in lo in a om ni ti kan hu ani ti chuan chu vok cho a pek na ta chu ti ngai na khelovin re ru ha em be dong em in a om lain kan bible chuan tin a in hriat chu vele kapa te na in lo fa te chu ei sen lo wa nei an tam ve nen ti in ati thu kan hu ne ole poimo em mai chu in hriat chu vele ti lai hi ne ole ke ni po ring tu te Yesu Kristan hun kan zui na konga hianin harustana le chau chang tluk rok na chang te kan nei thin ni ma se chung chu alo thlen po kan in hriat chuwa pathian hnen lam lalpana min lo hruai to na ata hruai to na zong te hret chuwa ka pathian hnen lam kan hoi hi apoi mo tak se da nei ti kha kan sai du bok ane tin apan hi le na chuan kha fa patlan bo khan a vok chu pek lai muna ta chu tho chuakin apa hnen lam apana ti kan hu ane ole ta hen zir tur om thei chu vok chu kuang vok chu pek lai ta in hu chua in hriat chuan ringot khatok lovin khami zoa a step lea poimo em chu avok cho pek lai kal sana apa nen lama pan khane ole ke ni po voinia hianin in hriat chuwa pian thara kan nei to nuwa hlim le lom na nei ringot ni lovin kan vok cho pek thin kan thil chin than thalo edik habit kan habit thalo hi sual hi kal san hun hi lalpan min lo clear min lo ha prangani ti hi kan zir tu omle thei chu ane yana pathum na chuan he fa patlan bo hian apa in lam apanin aman apa atlana apa avapom lova apa zokin alo hu vele atlan wangin afapa chu pomin a ira chu wa fop ngoi ti kan huani ole heta hianin zir tur om theita chu he hiani pathian nen he khovela hianin kan tok don wa wana kan in tok don wa lai le lai Calvary cross lalisu Christa thina ni tina sual kan thi sana kan zuk in tuklu zel na hianin pathian nen tharau thiang hlim chan puina zara kan tok chin do na ni ti minzir lin ka sia tin apalil na le chuan kha fa patlan bo kha apa in lama an ho khan in chunga apa in chunga alu main pona online silfen tharin a silfen bol lo zong te an thlaka zungbun thar an bun tira pheikhok thar pheikhok tha abun tir bok ane ti kan hu ane ole ke ni po wana kan han thlen huna pain silfen thar Krista felna korfol thar min pedon ni lovin e khovela kanum mek tun din hun tun dar kar tun minute a hian pathianin Krista felna silfen tharamin thuam adua harau thiang hlimak kan kha theina turin kan sual kan sim theina turin min sim tir turin tuna hen la lisu Kristan kan tan wana min soi sak mek ani ti po kan sia ani chuwang chuan he khovel kan chung hianin simna te pian tharna dum zok te kan neya chu pian tharna le simna van kai tlang nun kan nei nuwa Isu Krista lokal huna wana lalpan lim takin min shruai don ani ti kha min zirtir le bok ani tin apanga na chuan he fa patlan bo hian min zirtir atum chuan u khan he afa anau tlan bo hi khathiam tat lo ma ina lu du lovin achi lo te pakhat kovin chanchin zo ti kan hu ani ole kha fa patlan bo u ina apa chu sal na kha ilo ngai thatiang ifapa no chi zuar te na
inei eral tu alo hoa sebong thawi tala ke ina itat le inei zong zong itana rim taka thok tu hi ka chen te na kanin ti hlim ve na turin kel te pakhat bo mintal du lo ti in apa chu chal kan huane ma sela apa chuan heng zong zong heng ina karo zong zong hi ta sin inaw hi athia alo nung lea ngatinge ilom pui thelo tin pangai no ina pa khan a thlema ni te kan huane ole ta hian in nge zir tu kan ne pathian hne na ta pathian ang chunga le pathian fa ka nei ti inherent si hianin sual lang thei sual khoi mi alo hianin pathian kan lo wa bo san ve thei tlat mai pathian ne ta kan bo ve thei tlat mai tin kha fa patlan bo upazo kina apa achu chal na kha Yesua Krista tel lova kan thil thati hi nakina min ki trap tu tur zo ani ti hi ka zet chuak tlat mai ni athil thati lir kha apa ne na achu chala asoya ma se chu chu apan alopum bi ka e ani motin alo eng lo big box si lawani chuan jang ke ne po Yesua Krista tel lova ko khana rong kan bol na te thalai pola rong kan bol na ang chi zong zong te lali Yesua Krista wanga ni si lo chuanin nakina min ti trap tu tu o alo ni mo awan poi tak em tia ke ma ni min volet tu tur ani thei don tat me ni ti kan zir chu poi mo khop mai oletin adot le a chuanin kha fa patlan bo khan apa ne na abei se kha apan khop me fa pa vua chu soi lo fa te din mun kha abei se phap to kha ni ole ke ni pon sual na khur thuk takata kan lo tang to pon mai the kan lo pension to pon mai the ma se khata ta be se na chete a pathian kan pandu phot chunin kan pathian hianin pangai nen min lo kuang ku anga min lo pomanga min lo fop ngoi ngai du rengani ti hi voina hianin war takin ka saidu ane atop ber tan chuan he fa patlan bo chan chin atang hianin ya zirlai poimo tak mai zir thinang u ho u engang poin lo sual to mai la kan sual na ta hi om reng lovin lalpa katidik lovani ka sual ani ithu kalo kheto ma selal pa chaklo na wang tele kema in thla da na wangin idu lo zong kalo khosani khongai takin min ngai damang che ho itiang u chu kan ti phot chuanin pain kong min lo hon renga ni tin zau takin anhen kan pan thena turin ka fanu ka fa pa hi engti a nge kan nen lam alo hoyanga alo kir le ang tin mangai nain min lo kuang kwa renga ni ti hi vena hianin kan saidu bok ani ole khang khanan soi tak sung te lalpan kan zatan mal min som sak se amen